Buen día, la información de este video tiene que ver con el tema derivada de un producto y cociente de funciones. Revisaremos ejemplos de derivación de un producto de funciones y un ejemplo de derivación para un cociente de funciones. Como primer ejemplo, se desea derivar el producto de la función 5x al cubo más 2x más 7 multiplicada por la función tangente de x. Vamos a llamar esta primera función f, y la tangente sería la función g. Con estas dos funciones que se están multiplicando, tendríamos que aplicar la siguiente regla de derivación llamada regla del producto. La fórmula nos indica que la primera función se multiplica por la derivada de la segunda función, después se le suma la segunda función y se le multiplica la derivada de la primera función. Observemos que la fórmula de derivación requiere la función f, la derivada de g, la función g y la derivada de la función f. Para comenzar el proceso de derivación, comenzamos escribiendo la regla de correspondencia de la función f, 5x al cubo más 2x más 7. Posteriormente, aplicamos la regla de derivación a cada componente de la función. De esta manera, realizamos la derivada del primer término, 5x al cubo, más la derivada del segundo término, 2x, más la derivada de la función constante 7. Derivando el primer término de la función, observamos que es un producto escalar, por lo tanto, el valor 5 multiplica a la derivada de la función potencia x al cubo. La derivada de la función potencia sería el producto de su exponente con la potencia disminuida en una unidad. Desarrollemos ahora la derivada del segundo término, la cual también es el producto de un escalar por la función potencia. Observamos que la derivada de la función potencia sería el exponente 1 por la potencia disminuida con su exponente. Nos quedaría x con exponente 0. Pasemos a la siguiente función, que es una función constante, y la derivada de una función constante sería 0. Entonces, en este caso, ya tendríamos la derivada. Incluimos que la derivada de la función f va a ser 15x al cuadrado. Multiplico aquí, sería 2 por 1, y el resultado de esto sería 1, por lo tanto nos quedaría 2. Con eso tenemos la derivada de la función f. Y pasemos ahora a calcular lo restante. Notemos ahora que se requiere la función g, en este caso su regla de correspondencia es tangente. Y la derivada de la función tangente es secante al cuadrado. Entonces notamos que ya se tiene los 4 elementos que requiere esta fórmula. Este producto sería entonces la función h. Sustituimos para obtener la derivada de la función h. Primero escribimos la regla de correspondencia de f, 5x al cubo, más 2x más 7. Posteriormente escribimos multiplicando la derivada de la función g, la cual es la secante al cuadrado. Simplificamos la notación como sec al cuadrado. Más la función g, en este caso es la tangente de x, por la derivada de la función f. Y la derivada de la función f sería 15x al cuadrado más 2. Con lo realizado se ha encontrado la derivada de h, la cual es el producto de dos funciones. Se puede continuar el procedimiento realizando las operaciones algebraicas, pero lo dejaremos hasta aquí, para solo enfocarnos a la derivada. Como segundo ejemplo, se desea calcular la derivada de una división de dos funciones, o también llamado cociente de funciones. Para desarrollar la derivada requerimos nombrar la función f como la función del numerador y como la función g la función del denominador. En estas dos funciones tenemos que la fórmula de derivación para un cociente sería la función de abajo, la función g por la derivada de la función de arriba, menos la función de arriba por la derivada de la función de abajo. Dividido esto entre el cuadrado de la función de abajo, que en este caso es g. Observemos que, como en el caso anterior, se requieren las reglas de correspondencia de la función f, la función g y las derivadas de cada una de estas dos funciones. Por lo tanto, escribimos la regla de correspondencia de la función f, raíz cúbica de x al cuadrado, más
2 veces la función seno de x. Expresamos la raíz cúbica de x al cuadrado como una función potencia, la cual sería x elevado al exponente 2/3. Completamos la regla de correspondencia de la función f escribiendo 2 veces el seno de x. Derivamos la función f, comenzamos con la función potencia. Su fórmula sería el exponente multiplicando a la potencia disminuida en una unidad. Nos quedaría menos 1/3, debido a que 2/3 menos una unidad da como resultado menos 1/3. Ahora obtenemos la derivada de este producto. Ese producto es el escalar por la derivada de la función seno. En este caso es el coseno. De esta manera se tiene ya la regla de correspondencia de la función derivada de f. Escribimos la función g y procedemos a calcular la derivada de dicha función, 2x a la cuarta más 6x al cubo. La derivada del primer término sería el producto del escalar por la derivada de la función potencia x a la cuarta, la cual sería 4 por x al cubo. Recordemos que es el producto del exponente por la potencia disminuida una unidad. De forma parecida será para la siguiente función. El escalar sale de la derivada y entonces se hace la derivada de esta función potencia, que es el producto del exponente por la potencia disminuida una unidad. De esta manera nos quedaría 3x al cuadrado. Solamente nos resta simplificar. Tenemos entonces 2 por 4, 8, y nos quedaría x al cubo, y aquí multiplicamos y nos quedaría 18x al cuadrado. Entonces ya se tienen los 4 elementos que se requieren en esta fórmula. Se procede a hacer la sustitución. La función g es 2x a la cuarta más 6x al cubo. Notemos que aquí se estarían multiplicando, agrego signos de agrupación por la derivada de la función f. La función f sería esta expresión. Nos queda entonces 2/3 de x con exponente menos 1/3 más 2 veces el coseno de x. Faltaría entonces colocar menos de la fórmula y la regla de correspondencia de la función f, la cual es x elevado al exponente 2/3 más 2 veces el seno de x por la derivada de la función g, la cual tiene regla de correspondencia 8x al cubo más 18x al cuadrado. Notemos que ahora esta expresión se divide entre la función g, que es la función de abajo, al cuadrado. Entonces sería esta expresión 2x con exponente 4 más 6x al cubo y elevamos al cuadrado. La expresión que hemos obtenido sería la derivada de la función cociente. Observemos que hemos sustituido en la fórmula de la derivada. Faltaría simplificar las operaciones involucradas en la expresión algebraica, pero este paso no lo realizaremos para solamente mostrar el uso de la derivada. Con esto estaríamos dando por terminada la explicación del tema fórmulas de derivación para el producto y cociente de dos funciones. Les agradezco su atención. Muchas gracias.